Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Mi wak, mi wak, mi wak. Awor sí, Shonan tur konta, wèlkòm, bon bini serka nos un bes mas riba plataforma Entrevista Ku. Danki ku bo ta sigui nos, danki ku bo ta honra nos ku bo konfiansa, danki ku tur dia nos por tei den bo kas, sea ami ku Netty, nan mi wak sin por kòrda tur nòmber un ratu, ami, Netty, ami yama Netty bon bini, a ta yuda mi, mesora mi lubida, mi ta masha malu mes den kòrda nòmber, Netty, ami, Netty, Tico, Giovanni, Sharmin, Setty, Leo, Angel, Silviana, Marella, Francis, Andrei, Santi Roma. Ken mi a lubida Netty? Tur hendenan ku tur dia ta traha inkansabel un sea un bia pa siman òf tur dia pa programanan aki riba plataforma entrevista ku nos ta Bo masha bisa kontento mes Henry? ku bo kas. Ken? Bo bisa Henry. Hesus su sei, yo laga en ta Bo bisa wak. Xiomara. Xiomara. Yo laga Henry no ta wak, si no m'a koe awa. Gente, saludo. Ja, Danki ja. ku bosan ta sigui nos, danki ku bosan ta konfia nos tur dia den bosan kas, dunando bosan e informashon ku ta yega serka nos. Pasobra bo nos no por na bo mas di lokual ku nos sa, pasobra nos por na bo lokual ku ta yega serka nos. Sobrá abo mes tin ku buska, abo mes tin ku lesa. Anto awe tambe ta un dia asina. Nos ta bai duna bo lokual ku ta yega serka nos, anto mi ta spera realmente ku e programa aki lo duna bo satisfakshon. Nos tabata tin afsprak ku minister ke me? Dorothy Señora Dorothy Pieters Janga. Janga. Nos ta tin afspraak Nos awor. tabata tin afspraak kuné, pasobra nos tabata tin afspraak kuné te ku wardá mi bisa bosan eksaktamente ki ora nos tabata tin afspraak kuné te ku 25 minüt pasá. 25 minüt pasá el a zeg af e entrevista aki. Anto promé ke esei sí nos mester bisa ku nos a informashon kaba ku MFK a yama un reunion ku karakter di urgente. Un reunion karakter di urgente MFK a yama ke men di e mester a kanselá nos. Anto ey mi bisa menki tampoko. E mester a kanselá nos pa e bai e reunion awor aki as we speak ku su hendenan di MFK. Awor mi no sa kua MFK paso realmente mi no sa te ainda mi no mi no ta mirando MFK komo un organisashon mi wak si mi ta yele politiko mi no sa ken den MFK a yama a yama reunion abo sa Netty? Mi no sa pasobra mi no sa ken ta lider di partido awor aki pa nos ta konkretamente pasobra debí ku e lider ku tabata ta esta Sevan Hengdor ta minister awor aki i no Presidente. presidente di partido dus mi no sa awor aki ken ta presidente di partido Sí. Paso Mi no ta tampoco no tin sa exactamente ken a yam'ele, nan ami, so ami ta papia ku prueba, pero mi a comprende ku lider di partido a yama e señora, anto tin ku bai kombersá awor aki den partido. Esaki ta e KVK di MFK. E ora ei, Javier, el e e kos aki tin legalidat pasobra ya ami no sa òf nan a hasi un kos ku tòg e shon a keda e lider di partido tòg tur es Mi tin. sa pero ta funshoná, lider no, komo presidente di partido. Ah, presidente di partido, sorry. Lider Ta ta funshoná, pero no, anto no. presidente di partido. Awor, an board member, Gilmar Simons Pisas, ok, Juniel Carolina tambe nos a mira kinan. Ramon Antonio Young tambe den direktiva ke tu bai, anto ku Rigoletto Today tambe ta den e direktiva. Ke men di mi no sa shonnan ta kua organisashon a yama. E señora cual lider di partido of pone mi e palabra lider o cual presidente di partido a yama e señora, pero hecho ta asi cu a yama e señora pa un reunion di carácter di urgencia, consecuentemente ora ey nos no por tin e señora mas hunto cu nos. Un bes mas e palabracion tabata traha te ku algun ratu pasá, anto algun ratu pasá, bintisingu minüt promé ku programa, mi a risibí un app ta bisa, Javier, felis atardi, mi no ta bai alkansá pa hasi entrevista pa awe, mas mirando ku a bin algun reunion di karakter di urgensia trai merdia. Kasi, kasi un hende bisa mi kasi e ta konkluí ku ta despues ku entrevista ku a post e Pan flyer? flyernan ku señor ta den programa e reunion a wòrdu yamá. Mi no sa ku ta bèrdat, kasi kasi un hende ta bisa ku ta di opinion òf ku tin e imprenshon ei. Bèrdat si mi no sa, pero manera Javier ta bisa ta bintisinku minüt pasá señora mes a konfirmá na nos ku e no por tei debí na un reunion ku ya ku tin Awor aki, di mes tur hende a notifiká tambe, Javier, bo por tin nan e karta ku e asosiashon di médikonan huntu ku otronan tambe a disdi ku nan ta firma i nan ta formulá i firma i manda den direkshon di e minister. Bo por tin imaginá bo, kòrda bon no ataká wak e kosnan si den nan konteksto, no. Bo tin ku imaginá bo ku minister ta pará riba tur hendenan aki i nan ta bou di minister i awor nan ta bisa minister nan no ta traha ku minister pasobra nan ta haña ku lokual ku minister a deklará di ivermecticina no ta kuadra ku bèrdat. Nan ta haña i minister ta pone e parti di volksgezondheid den den kon bo ta bisa Javier den peliger i ta p'esei nan ta haña ku minister no ta konfiabel i apto mas pa e funshon. E ta keda algu hopi, hopi remarkabel. Mi ta bisa boso hopi eerlijk, pasobra esaki si mi no a yega di mira ainda den tur e e kosnan ku mi a mira rondó di mi aki, mi no a mira ainda. Awor, Bo ta bai pone tambe ku e opinionnan ta dividí. Tin hende ta haña ku e minister no a papia nada nada malu, e minister no a papia nada nobo, e no a zuig nada for di su duim nobo ku otro partinan di mundu tambe a papia i ta para p'e. I tin hende ta haña ku e dòkternan tin rason pasobra ta bèrdat. Pero e echo ta ku si bo bai wak ki dia a traha e remedi, e remedi no ta di bestia i nin ora so e minister no a bisa ku e remedi ta kura covid. Nos tin e pruebanan, pasobra ora nos ta papia, nos no ta papia djis pa papia, nos ta bini ku prueba pa tur hende mira, skucha i saka nan mes konklushon. Pasobra e kuenta di skibi kos òf papia kos pasobra un hende a bisa ku nos ta gusta skucha òf hende por papia mas nèchi ke otro òf nos ta gusta esun mas tantu ke otro, anto a base di esei ta krea un un laga nos bisa opinion, esei nos no ta partisipá den dje. Hopi hende ta akusá e minister di dit en dat, pero shownan laga nos para wak kiko e minister mes di, no loke ku hende ta bisa ke di, pero wak kiko e mes di. Javier bo ta di mute, bo ta di mute Javier. Sí, mi ta bisa bo den kuadro di esei ban laga nos hendenan skucha kiko konkretamente e minister a bisa, paso ta bon pa nos para ketu. Esaki tabata e Ultimo entrevista di e minister na TV Diestres tabata siman pasa djaweps anochi den noticia. Bo sa, Nicole, Ivermectin ta un produkto ku ofishalmente a wòrdu traha i a yega di us'ele pa hende tambe den pasado. Na despues a bai over pa us'ele pa bestia. E problema ku Ivermectin ta ku delaster tempunan medisina regular manera nos ta konosé na Kòrsou akinana no a. keda usa ivermectin den e kantidat, den e persentahe di e manera ta ivermectin ta wòrdu usá ántes, pasobra e tabata tin su su motibunan nadelig, ke men di ta tin su bijwerkingnan. Durante di aña si bo buska sufisiente literatura lesa bo ta mira kaminda ku nan hasi òndersuk i nan mira ku uso di ivermectin den sierto kantidat di miligram e tin un bon resultado riba hendenan ku tin covid. Loke ta pasa ta, tin hopi tèst ta wòrdu hasí konstantemente, hopi òndersuk ta wòrdu hasí konstantemente. Bo tin òndersuk ku ta bisa ku nos no sa sufisiente di ivermectin pa sigui hus'ele, bo tin òndersuk ku ta bisa sí, ivermectin ta yuda, i bo tin un otro òndersuk ku ta bisa nò, no usa ivermectin. Ke men di e ta un Insiguridat mundialmente. Loke sí ku nos ta mira ku tin paisnan ku a usa ivermectin i ku nan tin bon resultado di dje. Minister awor pa esnan ku no ke bakuna. Ok, pa lokual ta trata nan, kiko minister komo dòkter di kas tambe por rekomendá nan ku sea nan por guli òf ku nan por bebe komo vitamina òf komo te òf komo kuminda, kiko bo por Recomenda nan. Wak, si ta asina cu e, si nos ta, ora nos ta papia di covid, esaki ta e SARS-CoV-2, esai ta un, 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 un viro. Viro, cu bo ke cuida bo curpa di viro, bo mester zorg pa bo weerstand ta mas halto, bo inmunidad ta mas halto. Bo por logra bo inmunidad mas halto door di usa vitamina C hopi. Mi ta conseha hopi hende di zorg pa bo no ta mucho cansa, no usa mucho alcohol, no perde soño, Come saludable, pero tin cierto vitaminanan cu ta hopi bon pa bo por usa tambe pa por yuda bo, manera vitamina D tres, vitamina zinc. Dus ora cu bo combina e tipo di vitaminanan hunto y usa nan regularmente, esey ta yuda bo cu bo ta bay sinti bo mas miho. Cua e vitaminanan aki ta? Nan ta vitamina D tres, vitamina zinc, vitamina C, tin hende ta bota calcio tambe den secache, pero en y tin bia magnesium tambe, e ta depende, pero Importante ta ku ta e zinc ku e D tres ta esunnan ku ta duna mas mihó kon ta bisa nan ta kuida bo kurpa di tal forma ku e viro no ta ataka no ta bai ataka bo asina lihé. Banda di dje ta algu masha importante mes mi ta bisa tur hende purba bebe mas tantu posibel bebe slòknan Chikitu, ke men kada bia un boka atrobe anto di likidonan no ku ijs, likidonan ku temperatura mas normal posibel. Pakiko mi ta hasi tur esaki? E mi ta hasiel pasobra mi ta un un mi a traha komo mediko kaminda ku mi tabata Actua hopi cu tur loke cu tin di haber cu medicina natural. Tur medicina natural cu mi sa nos pueblo ta un pueblo cu ta usa hopi yerba cu tur cos cu tin di haber di medicina natural. Anto mi a bay busca drechi ta kico nan ta pa mi por a conseha mi mi clientenan de tempo ey. Y semper mi a siña con pa mustra nan precies ta kico ta e miyon cos pa haci cu nan por usa sin hasi daño na nan kurp. Kua ta e yerba ku mas dòkter a konsehá den e kaso di gripi òf pa lokual ta trata awor aki ku e covid diesnuebe? E covid diesnuebe loke ku nos a koma konsehá mas tantu tabata usa e lamunchi pa bo alkalisá bo awa, druppels di lamunchi, i hopi bia bo por a usa mas kos tambe serka, manera konoflok, ginger, ke tipo di kosnan ku ta yuda hopi bon. Tur kos ku ta detox ta hopi bon. Pa Televishon Direct Notisia Diestres, ami ta Nicole Trinidad. Bon, na TV Diestres ku tabata tin e entrevista aki dia dieskuater ultimo di oktober ku e minister ku nos por ta tende e parti aki dje minister. Awor nan, ora ku na bini sinku minüt pasá nan a kanselá e entrevista, eigenlijk nos a tendé den ocho ora ku e ta bai tuma lugá, nos a kuminsá prepará e ora ei algu otro pa hinka mesora kaminda bo ta skucha E lokual ku segun nos ta bon pa komuniká na nos oudiensia. Bo a tende entrevista di djaweps último, anto mi sa ku kaminda nan ta reuniendo awor aki ta skuchando nos tambe. Mi ke pidi bosan pa fria kabes, pidi un koi bebe, anto skucha esaki tambe, lokual ku nos a prepará pa bosnan. Nan di Kòrsou promé ku bo bisa dal sera òf kualke otro desishon ku bo tuma. Anto e grito ei tabata parse ke no ta komprendé, pero e tabata komprendé. Mi me hinta atrobe mi a zoom meet ku e personal di CMC kaminda ku mi a bolbe splika nan ku ami no ta bai hasi polítiko ni ku malesa. Ni ku hende ku tin ku muri. Dus esei ta un parti ku mi ke laga komprondé na pueblo di Kòrsou, mi t'ei pa yuda, mi t'ei pa bai dilanti, pero mi t'ei pa tuma desishonnan ku ta konkreto. Mi no por tuma un desishon hap snap sin paga tinu kiko ta kiko. Nos mester tuma desishon konhuntamente pa nos yega na un bon desishon. Mi tin ku yega tambe na e parti di komo nos por bai prevení na Kòrsou, pasobra nos tin ku purba evitá pa mas hende drenta CMC. Kon nos ta evitá esaki? Aktualmente e mihó kos ku nos por hasi na Kòrsou, pero mundialmente el a wòrdu demostrá tambe, ta zòrg pa nos ta bakuná. Mas tantu hende ku ta bakuná, mas mihó e ta. Importante ta ku na wor aki loke nos ta ripará ku esnan ku ta bakuná kompletamente tambe ta un chèns pa nan por wòrdu kontagiá. Anto esaki ta e informashon ku mi ke duna pueblo. Aktualmente nos tur tin ku bai kuida nos mes. Bo ta bakuná, bo no ta bakuná kompleto, bo tin un un bakuna so, bo tin dos bakuna pero ainda dos siman no a pasa òf bo a disidí ku bo no ta bakuná, Tur, bosonan tur ban cuida boso curpa. Esey ta nifica evita bay caminda cu tin mucho hende riba otro pega, tene cuenta cu distancia, usa bo mondkap, tene cuenta cu higiena, laba bo man cu awa cu habon mas tanto posibel, den caso cu bo no tin e awa cu habon usa hand sanitizer, pero preveni shonan, preveni, preveni, preveni. Pakiko nos tin tantu hende asina ki ta drentando CMC awor aki? E no ta un kos di awe ni djayera. Esaki ta solushon di e fiestanan ku nos tabata tin dos siman pasá. Tur hende ta kòrda kon grandi e fiestanan ta, tur hende ta kòrda kuantu hende tabata tin na fiesta i tur hende sa ku tabata tin hopi kontagio a tuma lugá. Kiko ta pasa? Kòrda bon ku e viro no ta manera bo kontagiá kuné ba bira malu mesora. E ta tuma su tempu pa e presentá su mes. Ke men di e hendenan ku nos ta tumando, drentando den CMC awor aki, ta e resultado chaya e ta. Kiko nos a hasi fe despues di e tempu ei? Nos a kuminsá paga tinu pa nos ban kuida i splika, splika. Ke men kiko Crisis Team a hasi? Kuida i splika pueblo ban evitá kontagio. Anto, mas aki ratu nos Commander in Chief ta bay splica mas miyon kico ta e decision cu a bay tuma awor aki, pasobra tur loke cu a haci den e afgelopen, den e ultimo dos simannan, nan a no a logra pa yega na loke cu nos kier a yega na dje. Dus, cu mi yega bek, Mi ta mira ku ma papia di bakunashon, nos tin ku tene kuenta ku bakunashon ta tumando lugá aktualmente na na Sehos. Einana nos tin bakunashon dos bia pa siman ku Pfizer i dos bia pa siman ku Moderna. Moderna ta pa esnan ku a tuma e promé bakuna di Moderna, nan por pasa durante di e dianan pa nan tuma nan di dos Bakunashon di Moderna i esnan ku no a tuma di no a tuma ainda por pasa pa tuma nan Pfizer. Tambe pa tur e muchanan entre di diesdos pa diesshete añ nan tur por pasa pa tuma nan bakuna. Kòrda mishonnan mester traha afsprak pa bo bai. Pero den kaso ku bo no logra traha afsprak tin posibilidat pa un grupito pareu di hende drenta bakuná riba e dianan di bakunashon. E dianan di bakunashon ta djamars. Djarason, djabierne, djaweps i djasabra. Ok, djamars, djarason, djaweps i djasabra. Na momento ku ripará ku tin un akohida haltu di hende, loke ka pasa djaluna siman pasá, nos ta bai purba di pone un dia èkstra i loke ka pasa ei tambe nos a pone un dia èkstra pa nos por a haña òf tur e hendenan ku kier a bakuná por a bakuná. Pa dia nos ta bakuná mas of ménos 400 hende. Djasabra siman pasá tabata tin 836 persona ku a wòrdu bakuná i djaluna riba e dia èkstra tabata tin 300 algu, kasi 400 persona ku a wòrdu bakuná. Por último, kiko mi ke bisa? Bakuná òf no bakuná, mi ta bolbe ripití, boso kuida boso kurpo shonnan. Nos mester kuida. Ora bo kuida abo mes, bo por kuida esunnan ku bo ta stima rondó di bo. Si abo no kuida bo mes, bo pensa, Ai no wòri, mi ta bakuná, nada no a pasa mi, keda kòrda ku bo ta wòrdu kontagiá. I ora bo wòrdu kontagiá ku bo yega seka esunnan ku bo ta stima na kas ku pa un òf otro matibu, sea nan no ta bakuná kompletamente òf nan no ta bakuná òf nan tin kualke situashon di riesgo Ma di di nan di malesa ke men di kualke obesitas ta un di nan. Otro malesanan delikado. Kualke un di personanan ku nan inmunosistema ta bou dor di kualke malesa, esei ta e personanan ku ta bira malu i ta esei ta ese personanan ku mester drenta CMC. Dus, laga nos ban tene kuenta kuné, tene kuenta ku bo distansia, laba bo man frekuentemente, mi no ta kansa di ripití, tosa den kokoti, Usa bo tapaboka, evitá mishi ku bo kara, evitá mishi ku bo kara. Bo ta mishi tur kaminda, no bai ku e man e begrawatá bo wowo òf pasa na nanishi ku boka. Evitá mishi kuné. Anto, importante, si bo tin síntoma di covid, keda bo kas, yama dòkter di kas pa e anto pa bo por hasi un afsprak pa bo por bai tèst. Evitá aglomerashon i last but not least, ban sigui kuida otro. Ban sigui stima otro. Danki. Danki, danki Dòkter Dorothy Pieters Jansen, Janga, perdon. Na promé lugá, punto di òrdu. Akiranan nos ta habrí pa nos por deliberá ku otro, papia ku otro, komuniká ku otro. Semper, semper e parti di rèspèt ta keda e kos ku ta na promé lugá. Niun hende no ta permitibel pa bin ofendé niun otro hende su eskoho ni opinion. Dus nos ta partisipá dunando nos komentarionan, respetando esun ku ta wòrdu entrevistá, respetando esnan tambe ku ta sigui e programa i duna nan opinion. Mi ke ta hopi, hopi fuerte i kla den e parti ei. No ta permitibel pa vooral ningun fake account bin hasi esaki aki den awe. Pasobra nos di entrevista ku no ta kontribuí den e wega shushi ku ta bezig aki. Helder, nan ta bisa na hulandes. Awor promé ku nos sigui, ya komo ku nos ta traha por nada pa bosnan, mi a pone e kuenta di banko den den e komentarionan. Boso por klik riba dje anto manda e teki riba e kuenta di banko aki komo donashon pa entrevista ku spesialmente personan ku ta Sa kon duru nos ta traha i sa kon duru kuantu kos nos ta hasi pa mantené bosnan informá riba un nivel na òrdu i desensia. Shonnan, nos a laga skucha tur dos deklarashon di minister, nos a laga skucha tantu dia ku el a bisa pa sostené remedi natural, nos a laga skucha awor aki tambe kaminda el a bisa, segun mi si mi a kont'el bon, el a bisa nuebe bia e palabra bakuná. Si mi a kont'é bon, por ta mi por a faya. Pero Correcto, mi no a contele, pero sí el a bisa duidelijk na diferente biaha um, pa bai vacuna, ma para que tu tambe na e prome video di e parte di e, e Iver acaba di duna e nombre, pero mi meta ivermectina, um, ku el a papia na dje, señora ta papia duidelijk di onderzoeknan ku ta bisa sí i onderzoeknan ku ta bisa no. E señora ta papia di paisnan ku sí ta us'é i paisnan ku no ta us'é. E señora ta bisa kiko e a yega di rekomendá su pashèntnan i kiko e tabata konsehá su pashèntnan. Kisas ta p'esei Ta horka e minister? E minister, mi ta bolbe bisa, so ayera mi a bisa, awe mi ta bolbe bisa. Pa ami, e no a papia nada robes. Sí. Awor nos a invita un profesional, e tabata un politico, mi sa ke no ta den arena awor aki, e ta bek riba e stoel i e bachi blanku bistí, nos a invit'é pa nos kòmbersá kuné pa kòrtiku asina pasobra no tin hopi tempu sta riba trabou pa e por duna mas i mihó splikashon riba e tópiko aki. Fuera Moses kontá ku bo. Ay, tremendo. Un felis tardi pa bosnan. Eh, bosnan ta trahando duro ei, Maripará. A drenta mitar caminda, pero nos ta dispuesto pa yuda semper. Sí. Bon bini cerca nos awe. Nos sa ku señora ta bezig, pero bon bini ku señora ta cerca nos, toch a tuma un tiki tempu pa nos. Señora, mi sa kiko ta e hot topic, ma skucha un entrevista tambe awe mi hinta ku señora a concede na nos um, koleganan di Radio Mas, kaminda señora tambe a splika un ke otro i nos a pensa laga señora komo un parti toch. profesional, pero tambe neutral den e situacion pa duna nos un splicacion kico ta pasando actualmente. Bon, na prome lugar laga nos cuminsa na bisa cu e remedi Ivermectin cu ta un bon remedi por cierto ainda no ta aproba pa FDA pa hacié hasi uso di dje komo remedi pa prevenshon òf kombatí Covid diesnuebe. Esei ta e e e punto ku tin. No ku e remedi no ta bon, no ku e remedi ta pa bestia manera nos tende hende bisa, bestia tambe ta us'el, pero tin vários otro remedi ku bestia tambe ta usa, ku nos tambe ta usa. Pero lo bo no por usa remedi di un bestia si, laga nos bisa asina, pasobra e otro komponentenan no aktivo nan por ta afektá bo i por ta e dosis tambe lo ta demasiado haltu. Pasobra loke ku bo ta bai duna un un kabai por ehèmpel lo bo no duna un hende, pasobra su peso simplemente ta muchu mas haltu. Pero loke ku si tin dikon ta diskutiendo over e remedi, e remedi aki ta un remedi ku 2015 el a gana Nobelprijs di Medisina pa e aplikashon ke tabata tin, ke men di pa parásitos, kontra di parásitos. Si bo tin manera pieu den kabei den forma di krema lo bo por a usa ivermectin. Pero tambe sierto malesanan ku ya mi mi eksperensia na Afrika trahando ku parásitosnan esei e tabata un tremendo remedi pa usa den e kasonan ei. Awor, tin hopi estudio hasi riba dje in vitro. Loke nos papia di vitro ta den laboratorio kaminda nan ta wak kiko efekto ta riba selulanan. Tremendo. Ta nifiká ku den vitro nan ta mira ku e ta bon pa prevenshon pasobra e no ta laga e viro drenta den bo celulanan, pasobra manera nos sa e viro di di covid, e SARS-CoV-2 ei, ta penetra, e ta penetra den bo celulanan, hasi uso di bo material genetico, enton sigui multiplica, rementa e cel, sigui plama bai. Asina ta funciona. Awor, ivermectin ta preveni esei. Ke men di e no ta lag'é drenta, pero kòrda kòrda bon, nos ta pian di sélulanan akinan, anto awor aki nos mester haña estudionan ku ta bon laga bisa bon hinká den otro, nan metodologia mester ta bon, nan mester ta un grupo supstansialmente grandi ku asina nos por bisa berdaderamente e ta redusí mortalidat. E ta redusí e chèns pa bo wòrdu ventilá ora bo drenta ku bo estraña ventilashon, mashin manera nan ta yam'é di Adarosea. E ta tambe e mester mustra ku e e no ta e ta redusí e kantidatnan di hendenan ku ta bai hospital. Ora bo haña esei na riba un rei bon pruebá, anto FDA aprob'é, anto e ora ei Nos komo médikonan ku huramentá ku nos ta traha evidence based por us'é. Awor FDA ta un organisashon ku ta studia tur e estudionan ku tin. Anto a base di estudionan ku ta bisa ta bon evidence based, a base di pruebanan ta aprobá e remedi, sea aprob'é kompleto òf aprob'é den situashonnan di emergensia. Loke ku nos a mira si tin tin un grupo hopi aktivo ku mi ta haña bon por sierto ku ta e Bird Group. E Bird ta e manera nos ta spreke e BIRD. Si bo google e bo ta mira ku ta un grupo di spesialistanan ku a uni nan mes huntu pa bringa pa promove e pa rekomendá e remedi ivermectin. Anto e BIRD ta para pa British Ivermectin Recommendation Development. Correcto. Pues nan ta trahando duru, pero nan tambe ta sinta ku e parti finansiero, pasobra pa bo hasi investigacionnan grandi ta hopi plaka. Us, ku mi telefon a ring. Sí. Druk die weg aki. Sí, Sí. señora. Um, si nos um, tuma cuenta ku Eso sí, tin un paciente llamando, no? Un patiënt of El a bola cae for, no se entiende mas, no se entiende. El a cae afó, señora. E ta subi bek un bes aki. Señora tabata splikando eigenlijk e werking di e remedi i despues el a bai pa e parti kaminda ku e organisashon Bèrdat Birds ta un organisashon di Inglatera ku ta bezig eigenlijk pa hasi research pa haña aprobashon pa por usa e remedi aki pasobra manera señora ta bisa tin tin pais ku si ta us'é. Sí, señora. Sí, anto um, laga mi menciona e, e bird pasobra e, e bird ta haciendo asina tanto bon investigacionnan y a tribi di trece un conferencia hasta caminda tur hende por a inscribi virtualmente. Um, lastimamente tabata net den oranan di trabou ke meni nos no por a participá, pero bo por wak tur e presentacionnan bek riba Google si bo ke, ke meni riba YouTube, sorry. Um, e un dje dokternan ku a bini hopi dilanti ta Dr. Pierre Corey, anto e ta un dje dokternan ku tabata traha ku pashèntnan severamente malu ku covid i tabata usa remedinan ku ainda no tabata aprobá pa e tratamentu di covid. Tene kuenta ku covid ta un malesa nobo, eh? Nos ta papiando di um, december 2019 ku nos a haña e, e SARS-CoV-2 um, viro ku te ku awor aki. I ta mas ku lógiko ku tur hende ta purba di wak Kon nos por kombatí e enemigu aki ku te ainda no a bai laga nos? I wak ku awor aki tin asta un variante R1 ku a lanta kabes a bini for di Hapon ku asta ta hasi hendenan ku a bakuná malu. El a yega Merka kaba. Ke men, no ta nada straño ku investigashonnan ta bira agresivo riba e buska en buska di un solushon anto por ta no ta un solushon so por ta ta varios anto nos mester ta habri awor aki pa wak kua di nan lo por pasa e e laga nos bisa e e test ku nos por bisa nos por hus'é atrobe pasobra no no kibuká bo mes bisando ku ah e koe no ta bal pasobra tin un guera eyfo bèrdat Pero caminda tin placa den e organisacionnan farmaceutico semper lo bo haña bo cu e cos aki. Un ta cos di awor aki, no sa, pero ta hopi cen a wordo hinca den e vacuna. Masha hopi cen mes. Anto, pa e investigacion di ivermectin no a yega ni n'esey. Anto, p'esey, ya, tin cu warda te ora nos haña e aprobacion cu nos por us'ele. Y p'esey ta loke cu e grupo aki ta boga p'e tambe. pa mas sèn wòrdu hinká pa asina aprobá e e ivermectin aki ku nos por us'ele pa covid 19 tambe. Pasobra si loke ke ta hasi den vitro e hasiele den hende, den vivo manera nos ta bisa, lo ta tremendo. Yeah. Esei, esei por trese kuné, señora, ku e ora ei e parti Mi ta puntra, ku ora bo ta un pregunta i nos no tin kontesta palpabel, nos ta gewoon deliberando awor aki. Eh, esei por trese kuné ku podisé e parti di e e virus por wòrdu ataká mas lié si e hende usa e ivermectina? Manera ku el a mustra den vivo, anto den vitro, sorry, den vitro ke meni den sélulanan, den laboratorio, E ta prevení e e virus di drenta den e sèl, p'e no penetrá. Pero den e sèl mes tin un un tres pa kuater stap ainda ku e ta, laga nos bisa, kòrta garganta dje viro. Ke men di e ta asina, laga nos bisa, poderoso ku si e mester pasa e tèstnan, e studionan, evidence based, Um, i ku nos lo por us'ele, ojalá ku ta e mesun karakterístikonan e tei, e tin. Ja, ja. I e ta barata, i e ta mas barata, e ta mucho mas barata. E ta mas barata, pero entretanto e prijs di e remedi a subi drásticamente, sí, mundialmente. Awe mi mes a Google un tiki, ma mira ku un pulchi ta kosta podise sinku bia mas tantu ku e tabata ta aña pasá ku no tabata e, e situashon aki. Awor, señora, ta bèrdat ku na India nan ta a usa e kos aki? Sí, esei ta bèrdat, pero nos tin ku wak e situashonnan di paisnan kaminda nan a usa e remedi aki. Nos tin, por ehèmpel, Merka tambe ta tin, manera mi a splika kaba, e dòkter Pierre Kory mes ta na Merka el a us'el. Dikon? Na Merka bo tin un sistema di seguro kaminda ta partikulir. Bo mes ta sigurá, si no nan no ta tuma bo, nan no ta kuida bo. Ke men di tur hende nai lo tabata um, wisa ten dode opgeschreven, lo ta morto. Sí. Anto bo tin India tambe ku tabatin problema ku no ta tin sufisiente zuurstof, eh, oxígeno, no por a tin, no ta tin kama. Anto e nai tambe lo a muri. Ke men di ken por kulpa bo bou di un situashon asina ei? Um, hendenan sin sen ku no tin sen pa bo usa un remedi ku bo sa den en sierto sentido su safety, bo sa su safety, pasobra kòrda bon el a gana Nobelprijs na 2005, ta bèrdat pa parásito, pero su safety pa loke ku ta kon nos kurpa ta bai reakshoná kuné, bo sa esei. Um, ken lo kulpa bo den un situashon asina? Anto esei ta e, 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 e diskushon, pero lástimamente nan no a pone esaki ku e kantidatnan grandi den un bon, um, laga bisa un bon estudio. E, wak, e momento mi ta kere tur hende ta bezig ta wak kon nan ta skapa bida, nan no a interesá pa pone òf nan no tin e tempu pa para pensa pa pone den un estudio bon. Pero de facto bo tin ku wak kon bo ta tra, ora bo ta bai hasi un estudio ta algu masha masha um, secure ku bo ta bezig kuné pa ora bo saka bo resultado un tin otro factornan ku ta influenshá bisa ku e remedi tabata bon òf no tabata bon. Ke men di, p'esei awor aki WHO ta bisa ku um, den settingnan di klínika bo por usa ivermectin. Ke men di den settingnan di klínika hasiendo estudio, hasiendo un estudio riba investigashon riba e, e ivermectin su efekto di um, COVID. Ke men, si bo tin un bon estudio di un gran grupo grandi di pashèntnan, bo por us'é. Pero Awor mi kier a, mi kier a ainda djis, mi kier a djis hak in einan pasobra den kuminsamentu di e COVID ta tin, señor ta kòrda e hidrochloroquine, kon yama? bo hidrochlor, hidrochloroquina. Hidrochloroquine, anto ami ta kòrda ku tabata tin, aki na Hulanda tabata tin ku e fase kaminda ku bo por, si bo haña COVID òf si, si bo haña COVID, nan por puntra bo si bo ke dun mee na e e tèst E onderzoek pa wak si e remedi ta traha. Ora ku señora menshoná awor aki e parti di ivermectina, e parti di ku um, bo tin mag di us'é, òf nan ta bisa pa bo us'é e parti di di um, research, ta esei tambe tin komprondé ku nan ta puntra e pashèntnan si nan tin si nan ke do mee na e research klínika. Korekto, korekto. Nan lo tin ku traha un estudio um, den cual bo ta, bo ta defini caba bo metodologia, um, cuanto patiënt bo ta bay inclui, anto ki bo ta bay haci. E grupo bo ta bay duna ivermectin, e otro grupo bo ta duna kiko, cero of otro cos. Ke men, pero bo tin cu defini e bon fo'i salida, anto bo por haci e pregunta na e patiënt, tende, nos tin dos um, behandeling akinan, anto Esaki es un cur comun, esaki ainda nos no hay aprobacion p'e, pero bo ta dispuesto. Pasobra asina ta bay. Asina ta bay normal cu tur remedi, ke men di un ta nada straño, pero akinan e ta straño pasobra tin un purá pa haña algo pa prevení, anto algo pa cura, anto esey ta e loke cu ta pone un tiki presion cu nos ta papiando awor aki di e caminda comun y curiente cu remedinan lo tin cu pasa. O señora, promé ku nos sera, mi tin tres pregunta ku mi a risibí pa bo. A mi tambe tin pregunta, Javier. Uno. Promé ku bo sigui ke pregunta, laga mi djis bisa sigui den e parti aki, despues bo bin ke pregunta nei. Dime. Awo, Jav, um, señora, den, si mi bai bèk awor na e henter issue, pasobra ta un issue na Kòrsou i um, siman pasá um, korant ta saka, ta remedi bestia, um, ta bisa pa usa remedi bestia. Anto despues e señora minister awor ta sali duna su splikashon ku ya, hopi hende ta eens of no eens, pero el a duna su splikashon. Ami lo ke puntra komo dòkter si e minister a hasi mal. Wak, um, si bo puntra mi awor aki sèk, um, mi ta kontestá bo asina aki. Ami komo dòkter, sèk mi ta para wak e kos aki, anto mi ta para wak si ta algu ku lo mi por usa tambe. ora ku mi ta den mi práktika, anto te ainda no yega einan, pero nos ta kuminsá ku e otronan promé. Ora bo ta minister, bo tin un otro un pèchi bistí de fakto. Anto esei ta kambia e kontenido di kon bo ta trese e e informashon pa ku pueblo. Bo ta minister, bo no ta dòkter di kas. Bo no ta un un spesialista tampoko. Ke men di komo minister bo tin ku okupá bo mes ku salubridat públiko. Anto e salubridat públiko ta tres P. Ta prevenshon, promoshon di salú, anto e prolongashon di bida. Ke men e tres P nan ei ta salubridat públiko. Ke men di ora bo ta bo ta de facto un minister ku tin ku hasi e eskohonan a base di loke bo sa, pero tambe a base di bo ekspertonan ku a duna bo konseho pa henter un poblashon. Imaginá bo dikon e ta importante. Wak, awor aki bo tin di haber ku un viro ku no a kaba ainda. Nos tin un pandemia ku ekonómikamente ta asotando nos pais pasobra ainda bo no ta habrí kompletamente. Si bo ta habrí tin sierto medidanan ku bo tin ku sigui kuné tòg. Wak e grupo di di farándula kon nan ta keha ku nan no a wòrdu idea. Kimen di sierto desishonnan ku lo bo tin ku bai tuma pa salú di henter nos poblashon Pasobra salud ta na promé lugá. Si bo no tin hende, bo no tin ekonomia. Ke men di, bo tin ku bai wak kon bo ta drenta den henter e kos aki, trese un balanse entre ekonomia i salubridat. Pues, den e e parti ei, ami lo a tres'é di e forma ei. Lo mi a tres'é di un forma ku, wak, awor aki Nos tin ku traha ku kosnan ku ta evidence based. Anto esei ta asina, ta asina e ta awor aki. Salubridad ta reglá asina ei. O si bo ke kambi'é, anto bo tin ku bai kambia leinan. Señora, entre tanto, yo voy a contestar aki un pregunta na bira cuatro e ora ei. Laat mi cuminsa primeramente. Un hende ta puntra mi kiko ta e side effectnan di e remedi ke nomber straño ei. Pa mi, pa mi brua mi lenga. Ivermectin. Ivermectin. Ivermectin tin, um, e tin algun side effects, um, bo bisa en general, e ta hopi abou, mi tin ku bisa, pero loke ku e tin si, um, si bo tin otro infeccionnan cerca, e por ta un peliger. Ke men di, bo tin ku bai exclui cierto infeccionnan di otro parasitosnan, Eseinan promé ku bo disidí ku bo ta bai duna hende e remedi ki, anto hendenan ku nan sistema inmunológiko ta komprometé, HIV por ehèmpel. Lo bo tin ku bai wak eseinan. Ok. Un otro pregunta ku mi tin, puntra señora Moses si e sa kiko a pasa ku ivermectin na Brazil. Bon, um, di loke ku ami a mira den e henter e presentashon di um, um, di Bird, ta ku nan tabatin hopi bon resultado. Es mas, atrobe bisa, bon resultado ta tin ku ivermectina en general di varios paisnan ku a aplik'é, pero Nos no tin e artíkulonan dokumentá ku FDA por bisa mas studia e artíkulo aki, anto esaki ta un bon representativo. Pasobra ora nan saka nan, mi a komprendé ku ta un 38 artíkulo tin, anto te ainda no tin unu ku ta ègt un bon, laga nos bisa, un bon investigashon hasí. Pasobra manera mi a bisa, e kos aki ta trabou di estadístikanan, E ta masha spesífiko, pero un ta asina ku e ta abrakadabra pa un un akadémiko òf un sientífiko. Bo por lesa anto bisa, no, e kos aki nan a kue 300 pashènt, mi ta duna un ehèmpel, anto bo por kritik'é fásil. Ke men bo mester hasiel di un forma ku tur hende tin ku akseptá ku ta asina pasobra bo ta tin un grupo grandi, anto e no tabata kontaminá, laga mi yam'é kontaminá, kontaminashon bias, Ke men di promé ku bo tuma e e resultado ku nan ta presentá bo. Pues, un ta asina ku um, e ivermectin no tin efekto, paso si no, lo no ta tin e dòkternan ki lo sali bin dilanti, si no lo bo no ta tin e konferensha ei tampoko. Pero ta pasobra nan a mira Resultadonan, ku tabata hopi interesante, nan a riska di sali pa pidi pa mas investigashon, anto ku esaki mas finansiamentu eigenlijk pa nan por hasi investigashonnan manera mester ta. Señora, na mi, na mi, na mi bira bo pecho un rato asina ki bai talk back un tiki di richting di politica kuné, no? E karta ku a wòrdu firmá awe, abo ta haña e karta ei na su lugá? Bo tambe ta parti di e karta aki? Òf ka sali awe? Awe mi haña e karta, mi ta bisa awe por sierto, awe mi haña el ke ta sirkulando, mi no a les'é por kompleto, mi a mira si ku nan ta preokupá, pero pa mi bisa bo honestamente mi no a les'é ful pa mi bai hasi un remarke riba dje. Nan ta preokupá, pero ainda mi no sa ta pakiko. Nan ta preokupá pa e echo ku, pasobra mi no a mira e minister bisa ku nos mester bai apliká ivermectin tampoko, mi no a mira esei. Juist. Ke men di, dus mi no sa. Pero bo tin e asociacion di dokternan di kas? Javier, Javier, un momento, bo tin un, bo tin un feedback cruel. Aha. Na mi baso feedback. Sí. Ita, ita bini un bes back, pues ita klink ora ita pasa. Sí, awor siente mihó? Minsa, ba papia numa, Javier. Sí, señora, um, pero e, e karta wòrdu firmá pa Asosiashon di Dòkternan di Kas, no? Ta nifiká ku esaki no ta konsultá ku bosnan promé ku manda un karta asina aki? Ami, mi no sa si nan ta tin un reunion, pero ami no a bai e reunion en todo caso. Kisas nan ta tin un reunion, pero mi no a mira oproep, dus mi no sa. Mi no por contesta e pida aki. Mi ta prefera di no contesta pasobra mi no bisa un cosa pero cu no ta berdad, pero ami no a bai ni un reunion caminda a wordo discuti esaki ni tampoco virtual. Ya, ya, ok. Finalmente, señora, um, mi tin tres siman na casa aki nan. Una bes nos tin ku mi ta hasi mal uso di oportunidad. Mi tin tres siman na casa aki nan ku un tra otro nos ta birando verkoud. Ami ta tine promé, despues el a pasa pa yu, kasá, bolbe bin bèk pa mi, e no ta covid. Ki bo ta konsehá nos hasi ora aki na kas? Ha! Na kas, pa gewoon un verkoud, bo sa ku dòkter di kas tampoko no tin remedi pa esei. Pasobra un verkoud ta gewoon un viro. Anto nos ta bisa bo usa huismiddelen gewoon of over the counter drugs. That's it. Esaki nan ta bon? Sigur no. Sí, no? Prome ku Mi ta señora supone no, wara, no awoki so. Ami ta supone ku ta tur dia bo ta hasi koe. Sí, sí, mi mester hasi tur dia. Sí, e, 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 e kantidat di ora ku nos ta traha aki ta kon por otro. Prome ku señora bai. Vitamina C, eh, eh, vitamina D, tur e konan ta konan ku nos ta papiando siglos dunando informashon over di lifestyle. Wak, awor aki nos ta poniendo atenshon na lifestyle pasobra nos hay un enemigo ku ta masha feroz mes, pero lifestyle ta pa bo bienestar general, semper. Si bo ke biba largu, esei bo tin ku hasi. Ke mesor bo ta komiendo koló, bebiendo awa, no koló, Anto move suficiente, drumi suficiente. Esei ta lifestyle. Pa Kon, tur kos. kon señora bisa, kon señora por a ripití e parti awa ku drumi, paso segun mi ta e kosnan ei e señora ya tambe bisa. Sí, sí. No, no, es wak, lifestyle changes ta pa bo, um, nos ta papiando di kultura di salú. E kultura di salú ta algo ku bo ta hasi te ora ta bira di bo. Kome koló, bebe awa. Anto huntu kuné ku a ta drumi sufisiente, anto pa nos aki na Kòrsou nos tin ku sali den solo maske ta dies minüt pa nos haña vitamina D. No solamente pa bo resistensia, pa muchu mas tantu otro kos, pa bo wesu, pa tur kos. Pero nos tin e tendensia di skonde fei solo, pero dies minüt ku bo bermuda, Camisa manga den suficiente. Pasobra nos, nos, nos pais, nos curpa tin e mecanismo tambe di evita pa nos haña sobredosis. Sobre ora bo keda mucho mas largo, e ta stop di produci vitamina D. Awa señora, den e parti tambe ku ta tin entrevista a bin dilanti uh, vitamina ah, D, zinc, magnesium. Sí. E O sea, cosa- wak, um, e parti di um, medicina natural, homeopatia, eseinan ta un otro un área. Pasobra de facto, si bo ta comiendo salú, bo mester ta hañando e, e mineralnan ki tambe den. Pero nos sa ku tin un berdad ku hopi hende no ta comiendo salú. Anto, esei ta loke ku nos ta purba tur dia, tur siman ku nos ta na radio, tur dia sabra, ta ketu bai, nos ta keda fija riba esei. Pasobra, promé nos a kuminsá ku um, lifestyle changes ban, pero bo ta ripará ku tur kos ta bin kaba einan. Ke men di, un ta sina ku um, sin mas bo ta bisa, ah no, ta awor nos mester hasié. No, nos mester hasié pa semper. Sí. Señora, bo sa ku tin ora hopi kos ta pasa den mi mente, bo konosé un par di aña den e trabou aki, anto ta momentumnan ta pasa, no? Mi ta bai pidi bo un kos awor públikamente. Mi sa ku bo ta hopi drùk. Pero lo mi tin masha gana mes pa tur dia dies minuut bo graba un voice riba parti salubridat, mand'el pa nos, nos ta kompartié manera Nelson Piet hasiel den un podcast chikitu, anto kompartié ku nos hendenan, pasobra nos ke duna nos hendenan e otro un kosnan pa nan hasi, duna nos, osea, upgrade nos hendenan. Mi sa ku bo no ta bisa mi no di e kos aki. No, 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 laga mi pens'é promé. Pasobra mi por hasié pa siman, pero laga mi pens'é dies Tambe minuut. por. Bo? Tambe por, tambe por. Si laga nos papia via app, anto pa nos wak ku nos yega na algu modo ku nos por konsientisá nos hendenan paso mi tin ku bisa bo nos a tin minister pendiente, el a zeg af, pero esaki segun ami a trese muchu mas klaridat i muchu mas um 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 laga nos bisa pa hendenan haña algu balansá sin trèkadei di un banda ku Korekto. konsehonan real pa tur pa hasi. Masha danki mes señora. Semper na òrdu. Un felis anochi pa bosnan. Sí, hopi ta nochi kaba. Kòrda drumi na tempu. Sigur, sigur. Ayo. Ayo. Ayo, danki señora. Gracias. Ese señor, señora Moses. Bon, bon splikashon. Sí. Un hende laga nos bisa neutral. Sí, sí. Neutral. Michelle, um, ta worde que mi ta mira, Michelle Magdalena, ta worde mi ta mira bo pregunta di side effect di vacuna. Sorry, ta worde que mi ta mira bo pregunta aquí nana. Si no lo mas, un bon pregunta que nos por hacer tambe. Mhm. Señora Moses. Pero en realidad, mi ke pa nos wak si nos por haña. Meskos ku Nelson ei, un hende pasa kosnan ei asina tur dia, òf un bia pa siman tambe por. Bo sa kon pa pa konsientisá nos hendenan mas riba e parti di salubridat. Anto mi ta kere ku señora Moses ta un dje hendenan ideal pa hasi e kos aki. Netty, nos a kumpli tòg ku un ora di programa, kasi un ora di programa ku nos hendenan, ke men di mi ta kere esnan ku no a hasi donashon ainda, Awe nan ta mira e balor di pa kinan tin ku hasi el. Ami ta keda zeur paso ora ku tin ku paga rekening na fin luna ami tin ku mira nan pa paga. Ke mende bosan ban pa bai keda kontribuí ku nos esnan ku ta hasiende kaba esnan ku no ta hasiende kuminsá kontribuí ku nos. Anto no bisa mi nos no tin kuenta na Kòrsou paso tin masha fórmula mes pa bo sòru pa nos haña sèn tòg aki na Hulanda den e formanan digital awor aki. Ke mende ban pa bai inbox nos anto bo ta tende kon abo na Kòrsou tambe lo por hasi kontribuí ku nos ayanan na Kòrsou i aki na Hulanda. Ami loke druk hopi hopi zwaar, manera nos ta bisa na Hulanda aki, druk zwaar derop na kada ken. Boso tur tin wifi, internet, Google, Google. Pasobra si bo Google, bo ta mira yen kos, bo ta Ya, haña yen abo ta Dòkter Google, ami no na skibi ku ta Dòkter Google, nos tin yen Dòkter Google. Sí, pero e Google ta yuda e ora bo ta haña sa ku un hende no por bin bisa bo zomaar ku ta remedi bestia. E ora bo ta haña sa ku tin otro paisnan ku bèrdat ta us'é. Sí. Ya, nos ta keda duna informashon, nos ta keda hasi lokual ku nos a bin ta hasi kaba pa splika nos komunidat tur banda di medaya. Mi ta spera ku nos por haña minister den siman aki alsnog pa nos por kòmbersá kuné pa nos por bin tende tambe kon a bai ku e reunion ku mester tin awor aki ku direktiva, lider, koleganan, parlamentario, minister, etcetera, etcetera, etcetera di MFK. Na mi duna boso un konseho, boso stòp di manda flecha riba bosnan mes. Hombo Javier, danki. Anto Phil, mi ta bai drumi trempan awe, paso mañan ku djis ke mi tin ku bai topa ku Netty ku Henry, ke mi tin drumi trempan awe pa mi por sali kas trempan, paso nan a invita mi mañan ku djis ke pa bai kome na un restaurant, mi a komenta ku kada un kumida ta kuminsá na 52 euro 75 pa kumida. Ken a invita bo? Bo sa na Rotterdam mi toch? Mi mira nan bisa si. Oh, oh, ok, ok, ma komende. Oye, ei, ami ta jobe. Shonanto, nos ta keda te kinanan. Danki ku boso tabata huntu ku nos. Danki pa e konfiansa ku tur dia nos por tene boso na kas. Awe ta djaluna, ku mi no tin mas programa. Mañan ku Dios ke, The Shining Light, nan ta bai tin, manera mi a bisa bo ayer a kaba, um, ateki. Nan ta bai tin Ludmila Cecilia di Zorg con Con Cuido pa Anciano. E realmente mi ke bosnan wak e programa aki. Ludmila pa mi ta un dje hendenan ku mas balor nos tin dje den entrevista ku ta e prome hende ku a disidi lag'é duna di su banda. Anto bisando nos e tempu ei, no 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 meneer Kratz, ami ta masha over di ku e entrevistanan aki. Ke men di asina ei. Ke men di um, danki na Ludmila ku a yuda nos start up. Um, mañan ku Dios ke mi ke boso wak i ser konosí. Xiomara ta skibi den BLT. E wak Xiomara ta skibi. Xiomara, bo no por skibi e kos anto keda sin bini. Eso sí. Entonces Xiomara tin ku bini, no? Bo tin ku bini, Xiomara. Mara fácil, bo tin adres. So bo ta Bo te tin isma bo sa adres, meneer ei. bo tin ku bini. Anto ami ta sera e anochi asina aki. Shownan, laga nos tur gewoon kalma kabes. No ban den e parti ku ya kaba nos ta dividí kaba ken ta bakuná, ken no ta bakuná. Awor nos ta bai drenta den e parti di ivermectina, sí òf no. No, shownan, no hasi el'e pasobra awor aki no tin espasio pa mas divishon. Na tur hende usa nan sano huisio, na tur hende usa nan mes analisashon pa nan tuma nan desishon i nan krea nan mes opinion. Pasobra, manera Dòkter Moses a kaba di bisa, awor aki ta bati e minister ta hasi asina tantu kos kuné, djaden òf pafó ami no sa, what about aki dos tres luna e ivermectine tòg nan aprob'é? Ki bo ta bai hasi ku e minister ei ori? Kiko ta bai hasi ku e señor ei ori? Bo sa kiko bo a hasi ori? Bo a krea un herue nobo ku lo bai próksimo elekshon e lo haña voto i abo no. Ke meni ban pensa mas aleu i no awor aki so. Nos tur ta hende, laga nos respetá otro, kaminda ku nos a faya nos ta pidi despensa i nos ta sigui, pero no hasi sneki ku otro. Laga Danki. mi yama un danki na ti di kurason na e team rondó di e minister ku a sòru pa nos por a yega na dje awe pa haña entrevista. Mi ruman, danki. Nos sa ku nos ta haña próksimo entrevista tambe via di bo. Awor bo mes sa pa no mirando ku emoshonnan ta haltu awe, laga nos pone algu asina ku nos por sera e programa ku un poko trankilidat na kabes di hendenan. E wak aki yòm, awor ki kuminsá toka te aki.